Mae rhai o'ch chi'n gwybod yn ystod yr wythnosau dwytha, dwi wedi bod yn edrych yn benodol yn y gwasanaethau ar Actau 2 ers Sul y Pentecost. 2 pregeth yn y gyfres yma. Cyntaf di dyfodiad, ddaru ni edrych ar y dechrau Actau 2 ar Sul y Pentecost, a chyffro a gwefr yr Ysbryd Glân yn dod. Y tân yn arwydd o bresenoldeb Duw, ac yna y gwynt yn arwydd o pŵer Duw, ac yna effaith. Y pregeth PPE, os da chi'n cofio honno. Pŵer, presenoldeb, ac effaith yr Ysbryd Glân. I bod nhw wedi cael i donio hefo tafodau dieithr, a maen nhw'n mynd allan i ddweud, da chi eisiau clywed y newyddion da am Iesu Grist? A phobl yn dod i gredu yn Iesu. Sul dwytha yn y pnawn oedden ni hefo'r ail breges ac yn ystyried datganiad Pedr i anerchiad ar Sul y Pentecost. Yr breges gyntaf yn y cyfnod yr ysbryd, cyfnod Cristnogol, a Pedr yn cyhoeddi'r Efengil, yn esbonio pwy oedd Iesu Grist a beth wnaeth yr arglwydd Iesu, yn dyfynnu o lyfr y Salmau oherwydd i fewon yn Jerusalem yn gwrando arno fo. Ac yn y diwedd, dyma nhw'n gofyn y cwestiwn, be nawn ni? Be da ni'n mynd i wneud, frodyr? Fel ymateb i'r newyddion da. A dyma Pedr yn dweud, credwch, edifarhewch oedd y gair, edifarhewch, a bedyddir chwi, ac fe gewch faddeuant pechodau, ac fe dderbyniwch yr Ysbryd Glân. A'r gair edifeirwch yma yn golygu newid trywydd, newid cyfeiriad, bod chi'n byw un bywyd, ond bod chi'n credu'n Iesu Grist, a bod chi yn cael bywyd newydd, yn cael dechrau newydd, a bod chi'n mynd ar drywydd gwahanol. Mae'r syniad o droi ar eich sawdl yn rhan o'r dwi'n meddwl na metanoia, di'r gair yn Groeg, yr hen metanoia, edifarhewch, gewch faddeuant, ac fe dderbyniwch yr Ysbryd Glân. A dyma na 2,000 yn dod i ffydd ar Sul y Pentecost. Wedyn y 3 phen, ysbryd yn esbonio, ysbryd yn donio, ac ysbryd yn dwysbigo yn y diwedd. Heddiw, da ni'n mynd at y trydydd pregeth, sef dylanwad yr Ysbryd Glân. A mae yna 3 paragraff yn Actau 2, da ni wedi delio fo 2. Ond oherwydd bod ni'n cymuno bore yma, dwi'n torri'r bregeth yma'n fer, a na i gorffan i Sul nesa. 1 bregeth fydd i, ond mwyn i ni gael mwy amser hefo'r cymyn a peidio rhithro'n ormodol. Dylanwad yr Ysbryd Glân, fe glywsoch chi tudur yn darllan y darn yma, a mae'n bwysig, pam bod hyn yn bwysig i Gristnogion yn canolfan yr Eglwys Newydd 2021. Mae'n bwysig bod ni'n astudio llyfr yr Actau, oherwydd bod ni'n cael darlun o sut oedd yr Eglwys fore, da ni'n galw fo'n Gymraeg, Early Church, Eglwys fore. Beth oedd ei nodweddion, beth oedd ei natur, be oedden nhw'n wneud hefo'i gilydd. Oherwydd yn bod ni'n deall fod Duw wedi rhoi y Beibl i ni i fynegu'r datguddiad yn Iesu Grist. Mae'r ffydd Gristnogol yn ddatguddiad gan Dduw. Nid rhywbeth mae dynion wedi ddyfeisio. Ond mae Duw yn Iesu Grist wedi siarad hefo dynoliaeth. Mae Duw wedi datguddio'i hun yn Iesu. A mae'r gwirionedd wedi ddiogelu yn y Beibl. Ac felly, pan da ni'n edrych ar darnaf o'r Beibl, gair Duw, mae Duw yn siarad hefo ni. Da ni fel eglwys yn dod allan o gyfnod Covid, a dwi'n teimlo bod yna arweiniad yn y geiriau yma ynglyn â be di prif nodweddion eglwys Iesu Grist, a be di natur yr eglwys, a pha mor amrywiol ydy natur y bywyd hwnnw. Dwi am ddefnyddio un adnod bore yma, adnod 42. Y berthynas glos oedd rhwng yr rhai oedd yn credu. A fyddai'n rhoi 2 bend ar i chi weld nhw am eiliad yn fanna, sef Cyfarwyddid a Koinonia. A fydd na chwanag wythnos nesa.
cyfarwyddid a koinonia. Felly bedyddiwyd yr rhai a dderbyniodd ei air ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Roeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y Cymdeithas, yn torri bara ac yn y gweddia. Pennawd cyntaf di cyfarwyddid. Mae'r bobl yma newydd ddod i gredu yn Iesu Grist fel arglwydd ac fel gwaredwr, ac wedi dod yn ddisgyblion iddo fo. Da chi'n cofio Mathew 28, comisiwn yr Iesu, oedd Iesu wedi dweud, gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd. Ac wrth ddefnyddio'r gair disgyblion, mi oedd yr Iesu yn dweud, da ni'n dysgu fel Cristnogion. Da ni'n credu'n Iesu Grist, a dyna ni, da ni wedi gorffan wedyn. Da ni'n gwybod bob dim. Da ni wedi'n perfeithio fel Cristnogion. Na, gnewch ddisgyblion. A mae disgyblion yn derbyn cyfarwyddid. A mae disgyblion yn derbyn hyfforddiant. Mae disgyblion yn derbyn disgyblaeth. A dyma un o'n nodweddion eglwys wedi cael ei llenwi hefo'r Ysbryd Glân. Yr oeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion. Oedden nhw yn eiddgar i ddysgu mwy. Mi oedd yr apostolion di bod yn holeg Iesu Grist am 2 blynedd yn doddan. Yn derbyn hyfforddiant, yn dysgu pwy oedd yr Iesu. Oedden nhw wedi bod trwy brofiadau bywyd yr Iesu, hefo'r groes ac hefo'r atgyfodiad a'r esgyniad. Ac oedd Iesu di ymddiried gwaith o gyhoeddi a rhannu'r efengil i'r apostolion. Ac felly oedd y Cristnogion yma, 3,000, mi oedden nhw mewn ysgol mewn ffordd yn dysgu pwy oedd yr Iesu. Yn dysgu sut i fod yn gorff Crist. A mi oedd o'n broses. Ac wrth gwrs, mae dysgeidiaeth yr apostolion wedi grynhoi yn y Testament Newydd. Ac felly, da ni dal i allu trwytho'n hunan yn ysgeidiaeth yr apostolion. A dyma pan bod o'n bwysig myfyrio'r air Duw. Dyma pan bod o'n bwysig bod ni'n gwneud hyn bore yma. Bod ni'n meddwl am y Beibl, meddwl am yr adnod, meddwl, wel, beth sgyn hyn i ddeud wrtha fi? Be mae'n dweud ydy, yn y fan yma, ydy, da ni angen dysgu am Dduw ac am Iesu ac am yr efengil ac arwyddocad, a mae'n digwydd drwy gydol yn bywyda ni fel Cristnogion. A dwi'n meddwl fel eglwys Ebenezer yn bod ni'n rhoi cyfleon i aelodau i wneud hyn drwy gyfrwng astudiaeth Feiblaidd, Ysgol Sul Oedolion pan fydd hi'n ail ymddangos, ag astudiaeth Feiblaidd a oedfa o addoliad. Cyfarwyddid. Yr ail beth oedd... fydra i gofio be oedd yr ail beth, ydwch? Y koinonia. Dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion bod ni'n disgyblion trwy'r adeg ac yn y Cymdeithas. A da chi'n gyfarwydd ar gair Groeg yn y fan yma, sef koinonia. Da ni'n meddwl am y 2,000 yma, ac ychydig bach mwy o bobl oedd wedi dod i ffydd, oedden nhw'n dod at ei gilydd yn gyson. Mewn paragraff arall, mae'n deud bod nhw'n cyfarfod yn ddyddiol fel Cristnogion cynnar. Doedden nhw ddim yn esgeiluso i cyfarfod a'i gilydd. A'r koinonia yma ydy Cymdeithas yr Ysbryd Glân. Ydy'r hyn da ni'n ei wneud fel eglwys wrth gyfarfod a'n gilydd. Ac yng nghanol y koinonia, mae Iesu Grist yn y canol. A mae hyn mor bwysig ynde, na Iesu Grist sydd yn y canol. Oherwydd, dyma sydd yn dod â undod rhwng Cristnogion a'n gilydd. Nid yn barnu, nid yn personoliaeth, nid yn pwyslais, nid yn natur, ond na Iesu Grist sydd yn y canol. Oherwydd mae mor rwydd symud i ffwr oddi wrth Iesu a gwneud pethau fyny'n hunan. Dwi mor hen wan, dwi'n cofio fel oeddan ni
oedden ni dod o'r gogledd am ddiwrnod i weld gêm rygbi Cymru yn yr hen stadiwm. A mae rhai ohonoch chi yn ddigon hen i gofio y dyddiad a chi'n cael sefyll un pen. Ac oedd plant ac ysgolion yn cael mynd i, pa stand oedd hwnna ni? Malcolm, nid North Stand, East Stand. Ac oedden ni wedi'n pacio'n dyn i mewn, fel penguins. Chdi gweld yr penguins ma, di pacio'n dyn efo'i gilydd. A oeddech chi efo'ch ffrindiau, a wedyn yna rhywbeth cyffroes yn digwydd, ac oeddech chi'n gofod mynd fel hyn. Ac oedd Cymru'n sgorio, ac oeddech chi'n gofod mynd fel hyn. Hefo'r dorf. Oeddech chi'n gofod symud hefo'r dorf. Fel bod chi'n cael eich gwahanu oddi wrth eich ffrindiau. Oedd o'n brofiad ofnus a gorfoleddus. Cymru'n sgorio, ac oeddech chi'n fanna'n gorfod symud hefo gorfoledd y dorf. Ond oedd o'n frawychus hefyd. Ond oeddech chi'n cael eich gwahanu oddi wrth eich ffrindiau. A mae hynny'n gallu digwydd o fewn i eglwys pan da ni'n colli golwg ar Iesu Grist. Hwn ydy canolbwynt y cwbl a sylfaen i'r cwbl. A da ni'n gorfod dal yn gafal yn Iesu Grist yng Nghymdeithas, yn y koinonia yma. Mae o mor bwysig ynde. Mae o mor bwysig. Peth arall wrth i ni feddwl am yr eglwys, dwch ni weld, neu 5 munud bach arall, ydy y pwysigrwydd o hyfforddi'n gilydd a dysgu'n gilydd yn y ffydd. Pwy ydy'r Iesu? Beth wnaeth yr Iesu? Arwyddocad hynny i'n bywyd ni fel eglwys yng Nghaerdydd? Mae o'n berthnasol heddiw yma. Oherwydd yn hanesyddol mae'r eglwys di gwneud camgymeriadau o fethu cyfarwyddo aelodau. A mae di digwydd 2 waith ar raddfa fawr yng Nghymru, diwygiad 1859 a diwygiad 1914-15. Yn y 2 ddiwygiad yna, ddoth 10 o filoedd o bobl i mewn i'r eglwysi a dweud, dwi'n credu yn Iesu Grist. Ond fe fethodd yr eglwysi o bob enwad i hyfforddi y Cristnogion newydd. Ac felly bod pobl yn dod yn rhan o Gymdeithas Iesu Grist, heb unrhyw ddealltwriaeth o beth oedd ystyr ac arwyddocad hynny. Oedden nhw wedi cael rhyw brofiad falle mewn cyfarfod, ond oedd na ddim backup i drafod. Ac yn diwygiad 1859, oeddech chi'n cael pethau fel eglwys o 50 mewn 1 wythnos yn tyfu i fod yn 200 o bobl. A doedd yr eglwys yna ddim hefo strwythur na ffordd i wneud disgyblion o'r bobl hynny. A be oeddech chi'n gael, nid gymaint efo diwygiad 59, ond diwygiad 14-15, oedd bod pobl... Be oedden nhw'n galw nhw diwygiad 14-15, oedd tân siafins. Chi'n gyfarwydd ar dywediad tân siafins? Bo chi'n rhoi siafins, wrach bo chi wedi cynna barbecue rhyw dro fo darna bach o bren. A mae'n llosgi'n gyflym ac yn boeth ac yna'n diffodd, ond diolch yn cynna'r golosg, da chi'n gwybod? Efo'r barbecue. A bod hynny'n gallu digwydd ym mywydau pobl, bod eu ffydd nhw'n dan siafins a does na ddim dyfal barhad yn efo. Oherwydd da ni ddim yn helpu nhw i ddysgu, i ddeall ac i dyfu yn y ffydd. Felly mae gennych chi'r cyfarwyddid, mae'r ysbryd yn arwain yr eglwys gynnar i roi cyfarwyddid, ac yna mae ganddoch chi y koinonia arbennig. Gwna i sôn mwy am hwnnw wythnos nesaf. Ac yna, ar ddiwedd yr adnod 42, mae'n sôn am yn y torri bara ac yn y gweddia. Oedden nhw'n dyfal barhau. A mae hwn yn hyfryd y bore yma oherwydd yn bod ni'n cymuno hefo'n gilydd. Da ni'n rhan o'r un koinonia. Da ni'n rhan o'r un gymdeithas o bobl ac oedd 2000 o flynyddoedd yn ôl yn dyfal barhau
yn ysgeidiaeth yr apostolion, yn dyfalbarhau yn y gymuned. Ni ydy'r eglwys, nid ni a nhw, nid nhw ydy'r eglwys, nid ti ydy'r eglwys, nid fi ydy'r eglwys. Ni bob amser ydy'r eglwys. Eglwys Ebenezer ydy ni, nid fi, nid chi, nid ti. Ni ydy'r eglwys. Da ni'n dyfalbarhau yn y koinonia ac yn y gymdeithas. Ac yn torri bara gyda'n gilydd. A mae hon yn weithred oedd Iesu wedi orchymyn i'w bobl wneud. Ac wrth i ni dorri'r bara, mae'n amdeimlad o ymateb i Iesu Grist. Cos fo sy'n gorchymyn i ni wneud. A heddiw, y bore yma, a thros y canrifoedd, mae Cristnogion wedi I fyddhau i'r gorchymyn gan yr Iesu. A maen nhw'n torri'r bara codd am yr arglwydd Iesu ar hyn a wnaeth. A mae'n rhywbeth gwefreiddiol yn y cymyn, da chi'n gwybod? Mae yna deimlad o undod, mae yna deimlad o gael maeth, mae yna deimlad o gofio'r aberth a'r galfari drosta ni. Mae yna deimlad yn bod ni'n rhan o rhywbeth mwy na Ebenezer, oherwydd mi rydan ni. Cristnogion y byd yn torri bara. Cristnogion yr oesoedd yn torri bara. Mi oedd yr Iddewon, pobl dduw yn yr Hen Testament yn torri bara. Da ni'n rhan o rhywbeth bendigedig pan da ni'n cymuno gyda'n gilydd. Ac yn olaf, ac yn gweddio. Oedden nhw'n dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion, yn y koinonia, yn y torri bara, ac yn y gweddiau. Oedden nhw'n dod at ei gilydd I weddio. A mae hwnna wedi digwydd ers cychwyn yr eglwys. A da ni'n parhau I wneud hynny dydan yn gyson, yn bod ni'n gweddio. Dy Sul nesa, fydda ni'n gweld agwedd wahanol. Felly hanner Pregeth ydy hon, oce? Fydda ni'n gweld elfennau gwahanol eto i'r eglwys fora, sydd yn berthnasol i'n bywyd ni. Er mwyn I enw. Amen.